Hi, ekj sie John Parasch. Vondoag hab ekj hia een Frint. Wie wellen toop een Video moaken. Un soo, wie sent bie de Tiet, wua wie dicht bie de Halloween sent. Un wie dochten soo, wie wellen mol een Video moaken un mol von vetalen, waut daut bedieden deit un von wua daut häajekomen es. Soo, waut mol vetalen, von wua es daut mol häajekomen? Soo, ekj sach mie een bät no un waut ekj nu seenen deed, daut wia, wesse Dinja wieren aul passieet, ver Jesus wia opp Ieed jewast, mau rajcht. Soo, ver Jesus jebuaren wia, dan wieren aul wesse Dinja, waut dee deeden celebrieren von, see nanden daut nich Halloween, oba doa funk daut aun. Un waut doa aunfunk wia, daut see jleewden, daut dee Menschen, waut jestorwen wieren, dee äare Jeista, dee wieren rom, un soo see musten sikj beschitzen fa dee. Un soo doawäajen trocken sikj de Loaren aun un deeden sikj veschiedne Dinja aunmoaken, om daut see wudden kjennen dee wajchgrulen. Daut es waut see jleewden, woo see wudden kjennen dee jewennen. Un noch een aundret Dinkj, waut ekj funk, wia daut Poat von Trick-or-Treating, ooda von gonen Kjinja froagen. Daut haud aunjefongen lota aus dee ieescht wesse von dee, waut ut de satanische Grupp, wua ekj kaun sajen, waut eene schlajchte Grupp es, waut von däm Fient aunjeleit woat, es dee, see wullen gonen Menschen fluchen. Un soo, oba see säden, daut wia dise Wajch, daut wan jie ons waut jäwen, soo see jinjen von Däa to Däa un säden, wan jie ons waut jäwen, dan woa wie junt nich fluchen. Un soo, dan fungen de Menschen aun Dinja to jäwen un soo daut haft daut dan aunjefongen, daut see han je-trick-or-treat un dee Dinja. Okay, soo daut es wua daut aunfunk, wua, waut wie sent dolla bekaunt, wua romgonen veleicht een bät ne Kjinja schleppen un soone Dinja aus daut. Daut es wua daut haft, wan nich woaren waut jäwen, dan wudd een Fluch oppkomen, ooda wudd some schlajchte Dinja doonen doa. Jo, daut es waut see sikj dan, waut dee dan säden, oba jo, daut es wua daut dan aunfunk. Soo, waut wurscht du jleewen, wie aus Christen, woo sell wie doamet omgonen, ooda waut sell wie doatoo doonen? Well, fa mie, ekj wudd sajen, wie kjennen nich metmoaken met de Dinja soo doonen, aus dee daut jedonen haben. Soo, for example, wie kjennen nich gonen nu, wan wie wudden fa Kjinja schleppen, wie kjennen nich gonen un dan, wan see ons nuscht jäwen, dee fluchen. Daut es onbedinjt nich, waut wie wudden sellen doonen. Oba ekj wudd toroden, wan wie wellen romgonen, dan woa wie ons nich disfrazar un nich auntrakjen, ooda proowen ons to vestäakjen, oba woa wie ons auntrakjen, woa wie de Menschen leewa gonen von Jesus to vetalen, enne Städ gonen ne Kjinja schleppen. Kjinja schleppen jlikj es nuscht met oajch, oba enne Werkjlichkjeit, ekj jleew, doa wie kjennen een Säajen sennen to de Menschen, enne Städ Angst haben, wan wie derwen nich Angst haben, wan Jesus haft jewonnen fa ons. Jo, ekj jleew, schlajcht auntrakjen un Loaren oppsaten, leewa romgonen un dan von Jesus vetalen de Menschen. Soo, un dan hab ekj noch eene Froag to latst aun die, waut es onse Oppgow dan nu? Well, onse Oppgow aus Christen wudd sennen, daut wie wudden bloos een Licht sennen fa aundre. Un wan wie nich Dinja doonen, dit es nich bloos fa Halloween, dit es em gaunzen dolla, oba onse Oppgow es, daut wie Hopninj brinjen. Wan wie Dinja doonen, waut nich Hopninj brinjt aun aundre, dan woa wie de Dinja bloos nich doonen. Un soo, wan Halloween, wan wie doa nich kjennen aundre Hopninj brinjen, dan woa wie de Dinja nich doonen. Daut es waut ekj wudd sajen, waut onse Responsabilität aus Christen es. Jo. Jo, soo, hey, välmol dankscheen fa dit haustich een bät erkjlären. Wie sent, väl Menschen sent fromm met daut. Un soo, wie haben hia een kjlien bät Erkjläarunk, een bät Unjahoolunk, woo daut krakjt saul sennen. Un soo, hey, ekj hab hia noch eemol een poa goode Frind, waut jie hia daut näakjste woaren seenen. Soo, see woaren uk noch een bät waut äare Idee sajen, waut see doa ut seenen kjennen. Soo, kjikj bloos wieda no däm Video. Hey, Willy un John, mie freit daut, daut jie mie enjelot haben, hia een bät waut mank to vetalen. Hey, ekj well die de Froag beauntwuaden, John, waut du mie jefroacht hast. Ekj weet nich, aus daut aules diene Froag woat beauntwuaden, ooda aus du mie noch mea jefroacht hast, oba soo goot aus ekj dan kaun, woa ekj von vetalen. Un waut mie es kloa jeworden un waut ekj hab utjefungen met dit Thema. Weetst, wuarom ekj soo oppjespiet met dit Thema sie, wiels ekj selfst uk nich väl met daut beläft hab, oba ekj jleew aun butajeweenelje Krauft. Supernatural, saj wie opp Enjlisch. Opp Dietsch wudd daut sennen, waut wudd wie opp Spaunisch sajen, sobrenatural. Daut es nich bloos mau natural, oba daut es butajeweenlich. Ekj jleew, daut es woo wie daut opp Dietsch wudden sajen. Daut es sobrenatural, supernatural. Aules waut met Halloween Stoff aunjeit, daut haft meist aula en de Jeistawelt to doonen. Un aules waut en de Jeistawelt to doonen haft, daut es nich natural, daut es butajeweenlich. Un ekj jleich von dee Themas to studieren, wiels ekj hab een Deel studieet von beese Jeista, woo vehelt sikj daut? Wuarom ekj von soo waut studieet hab, nich wiels mie daut interessieet, oba ekj well weeten, es doa een Heilja Jeist? Oba daut es nich jeweenlich, daut es nich natural, daut es uk butajeweenlich, daut es uk supernatural. Dan äwa däm kjeem ekj en dit Thema nenn von dit Halloween Stoff, wua wie von räden. Un waut ekj jefungen hab, waut ekj die well von eene Auntwuat jäwen von daut, doa sent sea äakjliche Dinja hinja dit. Ieeschtens, daut Bilt wiest daut aul selfst, daut et sea schwoat es, doa sent Spanen, doa sent Brujos un soo wieda. Oba daut näakjste Dinkj es, wuarom jleewen de mieeschte Menschen, daut daut es een Fast fa Kjinja, daut de Kjinja kjennen romgonen un kjennen äten un soo wieda. Daut moakt nich Senn, wiels daut es von Aunfank aun aul soo schwoat. Oba wie sajen, nu wie nich mea daut aun daut schwoate Dinkj, aun dise schwiensche Sachen, waut du doa seenen kaust. Wie bloos mol denkjen, de Kjinja haben eene scheene Tiet un wie woaren de Kjinja mol de Ea jäwen, mol een Dach em Joa mol Tiet haben fa dee, nich? Waut dee werkjlich doonen, waut de Satanisten äa Ziel es, waut däm Fient sien Ziel es, daut dee woaren kjennen de Kjinja een Fluch oppläajen. Waut dee daut doonen, dee doonen, dee kjennen dee äwa bäden, äwa saulwen, un Fluchs oppläajen un dee bäden un fausten eene Tiet lang, daut de Kjinja woaren sikj beese Jeista oppschlapen derch dit. Un daut deit een groota Schoden brinjen, fuaz foaken de Kjinja woaren rebellisch woaren un foaken lota en äa Läwen, wua dee soo domme Bilda seenen kjennen. Dit haft aules to doonen met Halloween, met Frieowent, opp Plautdietsch. Ekj weet nich, wäa aula daut kjant. Ekj kjan daut nich soo sea, ekj hab von Deel von jehieet, dee sajen Schuwanachtowent. Daut kjan ekj noch weinja. Oba ekj hab een Deel Dinja jeseenen un von wua ekj de Information häa hab, ekj wudd jleichen, wan du, John, hia wurscht een Bilt nopp von John Ramirez. Doo du een Bilt nopp von dän sien Nomen, von dän sien YouTube-Channel, daut Menschen kjennen von dän aunfangen to lieren. Dee es een Ex-Satanista. Dee haft en sien Städ bie jeläft. Dee haft Erkjantnis von de Jeistawelt. Un dee haft Bibelvarsch un dee haft een deepen, deepen Grunt, wua dee von vetalen deit. Un ekj hab von dän Deel jelieet, ekj hab von aundre Prädjasch een Deel jelieet, un mie jeit daut sea scheen von dit to vetalen. Wiels wie motten dän Enemigo kjanen lieren, wan wie wellen Sieg haben em Läwen. Foaken hab wie irjent Trubbels en ons Läwen un wie weeten nich, woo wie to haundlen. Wiels wie haben een Enemigo, dän Jäajna, dän nich wada, wie vestonen nich to wadastonen, wiels wie haben nich kjanen jelieet. Un dit es een Poat von daut. Foaken, wan wie soo Koppwee haben, bloos haustich opp eemol. Daut kaun sennen, daut beese Jeista die benämen. Un mie passieet daut noch mol. Ekj hab nich Trubbel met Koppwee, opp eemol haustich een Dach, ekj weet, daut es mie benemt irjentwaut. Un daut deit uk, wan aundre Menschen äwa die fluchen un dee räden un dee räden. Daut jeft eene Atmosphäre, opp Spaunisch, daut jeft en de Atmosphere, en de Jeistawelt jeft daut, doa bewäacht sikj waut, un daut kaun aun die nokomen. Un daut es waut Halloween deit. Daut kjemt aun de Kjinja no met een Jeist, met eene domme Information, un dan fangt sikj daut aun to entwekjlen, wua dee nich to denkjen, wua dee see denkjen, ah, daut es mol een schwoatet Kjint, waut emma. Oba soo aus ekj säd, lot et, wan et kaun, noch nich soo väl bodat, oba waut es de Hinjagrunt von daut? Aul dise Dinja, waut du seenen kaust, daut es de Enjel des Lichts, waut saul von buten soo loten, de Kjinja jäwen dee mol eemol Tiet, eemol dit Joa, daut de Elren met dee toop romgonen un dee han fasten un dee han irjent Dinja, waut dee utreeden. Un ekj weet, daut es nich soo oajch mank ons Dietsche, oba soo foaken es daut uk aul jewast. Un daut näakjste, waut ekj finj, doa, waut dise Satanisten doonen, waut eefach eene Kjoakj han fa Satanisten. Dee bäden, dee fausten. Un wäa emma mie jeseenen haft opp aundre Videos, dee woat daut hia aul bekaunt hia, wua ekj hia mol von fausten räden doo. Wan Satanisten fausten un bäden fa äare beese Jeista, fa äare Dämonen enloden, woo väl dolla sell wie fausten un bäden fa dän Heiljen Jeist enloden? Kjenn jie seenen, wuarom ekj doa soo sea von räden doo? Wiels doa sent twee Sieden, doa woaren emma bloos twee Sieden sennen. Doa es de Heilje Jeist, de gooda Jeist un de beesa Jeist. Un oba toom daut de beesa Jeist soo bestendich blift, doa sent Dusende, Hunderte un Millionen Menschen, waut dän de Ea jäwen, waut dän Krauft jäwen, waut dee sikj dän hanjäwen. Daut es nich bloos, daut dee een dommet Läwen läwen, soo aus irjentwäa. Dee nämen sikj eefach Tiet, dän beesen Jeist auntobäden, met dän to räden un soo wieda. Eent von daut gaunz schrakjlichste Dinkj, waut ekj hab jefungen, waut dis John Ramirez uk sajcht, uk mea Menschen sajen, waut doa aunjeit, aun dän 31. Oktoba, wua dee daut utspreeden doonen un wua dee daut effentlich bloos mol opmoaken doonen. Dit es waut wie doonen, dit es wäa wie sent, dit es waut daut werkjlich repräsentieet. De Huagenpriesta von de Satanisten, dee woat een Kjint nämen, waut doa dee Wäakj jebuaren es, un dee doonen daut aul met Fliet dit Kjint loten jebuaren woaren, un dee doonen daut nich biem Hospital jebuaren woaren, dee doonen daut plietsch em Hus jebuaren loten, daut daut nich woat aunjejäft woaren biem Jesaz. Daut Kjint, daut woat vejewaulticht, sexually Jewault jeeeft. Un daut woat dootjemoakt un daut Bloot woat utjedrunken von dän Huagenpriesta, von de Satanisten. Un dan woat daut Kjint opp een Fia jeopfat un dan fläajen dee doarom un daunsen un lowen dän beesen Fient. Daut es de Hinjagrunt von Halloween. Wäa well met daut metmoaken? Ekj well no Jesus gonen un fausten un bäden, daut dee mie woat halpen un soo wiet wajch bliewen von dise Schwienarie aus mäajlich. Hey, no däm hab ekj noch Obram Kroon, welkom. Ekj wensch, du woascht mie noch een Deel Bibelvarsch metdeelen, wua emma du hia best sennen kaust. Gott säajen. Good evening. Fa mie es daut eene besondre Freid, daut ekj kaun met dise Frind toop, Breeda toop, een Poat sennen aun disen Video, wua wie wellen räden von Halloween. Ekj frei mie, daut John haft mie enjeloden un Willy, Ben. Ekj frei mie, dit met junt toop to doonen. De Froag es, aus Kjinja Gottes, aus Christen, kjenn wie Poat sennen aun Halloween? Dan horch waut dise Bibelvarsch sajen doonen, waut ekj hia läsen well. 2. Korinta Kapitel 6, Varsch 14 sajcht: Lot junt nich toopspanen met soone, waut nich jleewen. Wiels waut kaun Jerajchtichkjeit met Onjerajchtichkjeit to doonen haben? Ooda woo kaun Licht met daut Diesta Jemeenschoft haben? Ekj jleew, daut sent sea goode Varschen, waut ons daut gaunz kloa doa sajen, daut schauft nich. Wie weeten daut, Kjinja Gottes, dee hieren toom Licht un de Welt, dee hieet toom Diestanis. Soo, dis Varsch haft eene kloare Auntwuat doa. Efeesa Kapitel 5, von 8 bat 11. Ekj jleew, doa hab wie een Deel Auntwuaten fa dit. Daut sajcht: Ieeschtens läwd jie uk em Diestren, oba nu haft Gott en junt Licht oppjedakjt loten, dan läft nu uk aus soone Kjinja, dee daut Licht haben. Soo, daut saul to seenen sennen, wan wie Christus aunjenomen haben, dan sell wie doano läwen. Daut Licht brinjt Goodet, Jerajchtichkjeit un Woarheit ver dän Dach. Prooft daut to lieren un to doonen, waut däm Harn jefelt. Un habt nuscht to doonen met onfruchtboare Woakjen, dee von em Diestren komen, stalt dee leewa ver dän Dach. 1. Tessalonicha Kapitel 5, Varsch 22 haft wada soone feine Auntwuat to dit. Daut sajcht: Blieft von aul daut wajch, daut waut Beeset aun sikj haft. Ekj saj sea dankscheen fa Poat nämen aun dit un Jesus kjanen doonen. Mien Nomen es Obram un Lisa Kroon von Ontario, Kanada. Wie schaufen sea väl met Ehelied un wie praktisieren emma daut. Soo, ekj hab mie noch kjeenmol sea väl nenjeloten aun Halloween, oba dit waut Brooda Biento erkjläaren deed von de schlajchte Jeista, de beese Jeista, ekj wudd sajen, daut waut aunjeit, un uk Brooda John un Willy, dee haben sea feine Erkjläarunk, sea feine Oabeit jedonen. Ekj sie sea brow met dit. Soo, mucht dit een Säajen sennen fa junt. Un dit waut soo wiet es, ekj well Poat aunnämen. Hey, välmol dankscheen, Willy un Bernd un Obram, fa metmoaken hia bie disem Video. Soo, ekj hop, dit es een Säajen fa wäa emma daut sitt. Un soo, ekj wensch junt aula een scheenen Dach met Jesus. Bat daut näakjste Mol.